Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin Al-Mab'usi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, seteja pengasuh pondok pesantren, seteja pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong langkong majelis keluarga pengasuh pondok pesantren Ar-Rahmah Bulu Jedung, kong langkong Kiai Haji Muhammad Rosyad, Kiai Rafi'i Bashir, Kiai Jufri Bashir, cukanan sebatan gaulah hormaten sahibil hajah wa sahibid da'wah Kiai Taufikur Rahman wa man ma'ahum minal ulama hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Yang terhormat segenap rombongan kelompok Majlis Sholawat Al-Banjari Syubbanul Akhyar, Siampon lastare mau sholawat malar muka nambahna keberkahan acara imaken. Semolja babak kepala tisah para keendaja beserta seteja aparatur, seteja undangan, hadirin, sebagian ibu-ibu hadirat si hadir malar muka seteja nah emolja aki sarang Allah. Alhamdulillah, dengan izin Allah pagi samangken kita parengin berselamat sehat panjang umur sehingga bisa ngistoakin hadir dalam acara peringatan Maulid Nabi sekaligus ulang tahun yang ke-7 dari Nanda Alfian Pratama At-Taufiqi Rahman sekaligus haul almarhumah Asmi binti Marsui. Kalaban barokana moloten se yaholen isaporah tu sana. Se ulang tahunin malar muka tetinak foto se saleh. Kaula ajunan teti orang se husnul khatimah. Para Rabu eker-peker orang mabada molot kak dinto lebih dominan tabarruknya daripada izharul farahnya. Orang gak dinto mabada molotan lebih dominan, lebih tengkit tujuan terobarokana katempeng mapadeng kebungaan. Leres lagi? Coba milih tanyakin amolot ban engki ara apa ya? Gula terus selamat ya. Dan ini kan tabarruknya. Amolot ban engki ara apa mak amolot? Seuring gara-gara molot niku lepas sehat.
Tala padu ai. Tabarruk. Amolod ban. Engki. Mamulod emparajawan gule ke mangkene. Arapa? Gule terota ka hajat ke Mekah. Tabarruk. Amolod ban. Engki. Arapa? Keng bunga gule ke bulan beda Nabi Muhammad. Jarang nih. Leres sih? Dore main jur-jujuran bae. Jadi padahal molod dan gak ditop para Rabu izharul farah was surur bil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mapadang kebungaan, mapadang kesenangan sabab lahir Gusti Kanjeng Nabi. Keng doma selebih menyeruak ke permukaan adalah tabarruk. Sani ke kalimat ular muka kalaban barokah mulut. Ada kata barokah berarti. Bener ya? Sampai ning iduana. Saya ulang. Sampai iduana panika lebih dominan tabarruk. Allahumma bihurmati hadzal nabiyil karim wa alihi wa ashabis salikin ala manhajil qawim ij'alna min khiyari ummati wasturna bidaili hurmati wahsyurna gadan fi zumrati wasta'mil alsinatana fi matihi wa nusrati. Barokah. Ya. Terus kemudian ada orang katanya, boleh yang kiki muslim, munjek pon gula peni oleh kotuk. Jadi mun ada orang mulot ni tak nyambi niat, tak nyambi saja, tak nyambi pernyonan, maneman, raja biaya. Anapa? Nabi Muhammad ni kejak saking ngebutol, bedawa ada, posak pon di aing, celep. Kan mereka jelek. Ini bener ya? Ana apa maki itambahin? Kan butuh ngelawan. Butuh tampesan jelek. Leres ki? Wasambian bahasa panika. Ana apa mbian ma'amulot? King teroma bunga Nabi Muhammad. Sip. Nabi tak butuh kamonot. Nabi tak butuh kamonot. Kula kan mbian si butuh kamonot. Satunya dari ngamolot kan Nabi ada apa? Nah apa aja Nabi lah kan ngegenjaran. Orang peragaan anda jaga dinto si asolat genjarna benar kirim ke Nabi. Benar. Orang solat sunat ben bekto kirim ke Nabi. Bama bisa kirim ke Nabi. Uning di bazar solat je uning di Nabi. Orang satu tuan bagus, kau orang lain maka bakal oleh ganjaran dari kelakuan orang si atoro. Mandalla ala khairin kata. Tadi sebanik, ikirim kapi. Pas temu pada orang kata lapar dulu apa sebenar dulu koros ganjar nih kirim kan. Napa tahu oleh ganjaran siapa sah? Oleh. Siapa yang oleh ganjaran? Oleh. Keng ganjaran siapa ada? Ikirim kan. Posak won. Waring umroh, lalu tak nemu tiket. Tak nemu tiket suntik meningitis laposan. Karo sia umroh kabeh, karo jawat magawat ganjar naguri kirim ke Nabi. Kenapa? Orang tak kira tahu ke haji, tak kira tahu ke umroh pun tidak Nabi. Khudhu anni manasikakum. Salat tak kira tahu pun tidak Nabi. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Tak kira oning. Kenapa mun lapos sak maki ikirim? Milo tampasan celepen. Leres ki? Wassalamualaikum Muhammad. Tadi kau ulah benajunan setuju makan seperpan panas nih. Ini jelek deh. Kun perasaan jelek mon saya luar boton nih kan. Ini kan? Apa mon kun ate sejelek mon kole boton nih. Rebeng nih kan. Di atas yang temum nih. Ini yang tebang ocan. Niki. Di bawah mulai gini mon nyari lako ada ente mulai seram dari atas nyon malar muka oleh bekerendeng yang tak ujan
Kalaban barokah na molot oleh bekrendeng geng taujan. Mayu nguti aki ti mantina molot. Kalaban barokah na maulid Nabi nyoona deng rendeng geng taujan. Nyoona deng rendeng geng taujan. Nyoona tak pate panas, nyoona deng rendeng geng taujan. Mohon mare. Mamat tiwe. Mohon lanjut. Ini jalan rasa nih tak poton boleh. Mama langsung rendeng deh. Oh ini kemolot ter. Kita percaya kemolot ter. Berarti waaban ku niat nalpe akan Nabi Muhammad. Paham? Maka beda orang ingat subuh. Beda ulama subuh. Nikah dia punah. Terang yakin. Allahumma shalli ala Muhammad. Pasera si ada bu. Al Habib Abu Bakar Adni bin Ali masyhur, ulama besar, alim, karyana luar biasa, wali naraja, kibul seta. Nikah dia punah. Indama najtami'u fi majalisis salah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia pun reng beraga anda aja. Inalekana ba-abaan ni kajuk tojuk ni majlis saya di majlis solawat. Mon molatan kan majlis solawat. Boleh gelak guru ni nyanyi macam solawat guru. Ni nyanyi guru. Mana nyanyi tak reng lesti. Ini tenang, lah belir bang. Jadi, alhamdulillah sekelangkong ya Allah, sekelangkong, alhamdulillah sekelangkong. Bajikan. Anjaan surah kan mun itu roti ben Allah sekelangkong, alhamdulillah. Ini kepah rendang, alhamdulillah kelangkong ya Allah. Bajri jibah kedok beton. Mohon bagi panas boleh lah kegelak. Mohon akhirnya mana bu? Ni ke majlis salawat. Inda mana najtami'u inda majalisis salah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu apa maksudnya? Nuri itu an nu'alija ma nahnu ma na'ishuhu fihi ma na'ishuhu minal azimat. Apa kata beliau? Kita itu duduk di majlis salawat semata-mata hanya menginginkan ingin menyembuhkan penyakit dan masalah-masalah dalam hidup. Azmatun azimatun bani ain hamzah za mim ta azimat. Jadi masalah-masalah dalam hidup. Li'anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena Nabi Muhammad itu bu'itsa diutus liilajil azimat, untuk menyembuhkan penyakit dan permasalahan-permasalahan. Wa dzikrun Nabi sallallahu alaihi wasallam, tining nyebut asmana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perang agin ma'alij hatal azimat an-nafsiyah, bahwa menyebut Nabi Muhammad kelak mau salawat ke Gusti Kanjeng Nabi Muhammad itu adalah obat sampai obat kepada penyakit jiwa. Minta ke Allah kalaban majlis salawatnya ona rendengku. Berarti Nabi Muhammad ni penyembuh, penyelesai masalah. Jadi mian mondi masalah, cek kawan-kawan Nabi Muhammad. Pak banyak macam solawat. Ni, para petang lah. Bojok dia, kau kan cek pastra apa saben tam dia. Mari terus banyak lengger mian dia. Cek pastra apa saben tam, cek kebein mainan. Beri kamu. Lebih ingat ni kata jangan orang keruar sana lebih ate bagi minta berok kau dikira kempon lah ini pada tenang pun orang Rabu sebetan gula muljak tetitan gula banjirkan itu menyelesaikan masalah leres ki menyelesaikan masalah gula ban kamian ni punya masalah saya rasa tandi masalah ibu beban coba bagi saya komik masalah mana dulu mbian masalah kia gula di masalah InsyaAllah senang ke masalah. Bermasalah. Mulai gila masalah. Tak kau ojan. Sana berdengar ni kan warna Arabu masalah. Masalah apa boleh ni kan? Dia tak kau mi berdekat keorangan. Abak mikir beliau kat dito sejelah mikir. Tak kau tak sempurna alatinan dia. Masalah. Tapi lebat Nabi Muhammad. InsyaAllah kekurangan itu akan tertutupi.
tidak dipermasalahkan. Nah, nih kan nih. Jadi makin ada masalah, ternyata lebat, tak ada masalah. Wak. Tidak dianggap masalah. Karena mon masalah, seni gini masalah, mon sampai kebayi masalah, raja. Wak. Tapi perajain masalah, mon tak yang ke masalah, tidak masalah. Leres. Badan senik kena. Embian ni mun beda jalan tak nyaman ke lawan ni. Mun yang ke masalah raja ni. Dak rem makelebun ni. Ulah tidung murun. Salah. Ke mun ya tak yang ke masalah kami anda masalah. Wah ngocak mu. Dak rem dia. Janyak banyak bentar. Lambat jalan re copek. Setia la lebar la sokore. Dak masalah. Bener gitu. Dia masalah. Ya jaring apa janoreng, ya masalah nih. Contoh, enggak gula lesok, koncongan. Mun yang ke masalah. Asal romolol. Benda yang ke masalah, tak ada masalah. Benda lesok, ya lesok di macam kok benih malaikat. Bamak tak masih di benda lesok gimana kada boleh. Tempeng dek ring monceng sekali. Masa, mun dari nguncang sekali. Ya tak puai dim. Leres ke? Masalah. Kepaina pembeli alat telanya banyak ngatu. Kison kontrol apa orang sakun. Apa sakun tak raja beden ni. Mun tina makin lesok. Jaga. Jepon ke Syarkowi penempan angwa leso punya onjo nganti bang leso tidak ringun. Leres sih. Padan gula. Mikir santri jongpok si mondok sejumlah nape tongatos guru. Mon mikir seler bener sompok sakit tabu. Yang tapi gula mon mikir. Ya mon beres ria bener kapi tak kiri pemondok je. Cek pemondok melek becek. Ya dah masalah. Bodoh santri tak pernah. Menyegep masalah kan sedeng-deng. Apa ya? Jangan lihat nak pada ya mak kita pernah. Ya mun beda orang pernah roman orang kan beni orang nyaman. Jarang kadang abah le beri mu amok ben matua suruh nang kon matua tak pernah. Padahal mu amon le beki. Ya mu amon perosak gila. Kanda iya lah. Ya perosak jadi mu amon dah. Mana pun tak perosak pegel matuan. Mun perosak pengandung. Pematuan wah ngotot. Alhamdulillah. Andi aku poy. Jadi perosak pokok. Apa kan rosak roke. Mengelahir lagi sanggup tak rosak ya. Jadi kadang berdiri joy berdiri kan rosak roke. Lah ni seneng matua. Mun tek mabedak rumah sekali pah ngoca. Bemun ge nanti ting sekali jong. Mulai jong bagi ke lain biko jong. Kan begitu kan. Apa yang gimana aku lambe. Mabi ini anak rawan. Majora iongkum sih. Leres bo. Lah. Tak bah ngako. Hari ya mana lo mereka lanjut lagi nih kak itu masalah ulu ban zambian masalah yang ke masalah tapi mun lebat Gusti Kanjeng Nabi masalah gak dinto tak terasa jadi masalah. Alhamdulillah ini kambian nih kama kita nih cek resana corak geng tak cek anu nih gak gelak tak pasti poton aku. Bener gitu. Jadi mau lebat. Ini kan gula terus bukti lagi ya gula. Embian mulai langsung yakin. Jadi bahwa majelis sholawat itu menyelesaikan masalah. Gula orang doki ngulok salam kan tu datang meretang tu nih. Makai mata gula datang nyorotang dari panas. Bah motor ki bro. Allah paling paling berkerendeng. Nikah makai baktera tak terasa bahwa cek panas. Ini kan menyandakan bahwa sholawat menyelesaikan masalah. Cara isari atas bimarin deh.
Walan masalah monono. Walan masalah monono. Mana yang sampean mana? Lu kamu tasbih kan? Otang ya Allah, otang ya Allah. Soalnya macam sonawan kan mah ngocak. Mak tak bisa majar. Kemar sih bermasalah ni. Benih solawat tu bermasalah. Kadang abah ipan lancar rezeki tak eka bejar. Tapi abah sih bermasalah. Bener? Tina pola du malam baik. Tina pola kebejar sebulan akhir baik. Ya jan tak majar. Padahal lengan ngaresan. Wah semua. Jangan ngaresan bagi kebeli emas. Pak ngocak mon puto mas. Mon puto. Pak kebejar jual bila baik. Dua apa? Jangan sana jual atau kan. Bener? Mun lebih dinare kata okar lah. Mun lebih geriki, mun lebih tanang, mereka tokar malar babak. Ni kak emas jual, bajar otang, jajar aja otang. Malar ring bini singa ni kak. Mada kak, ingki bade paling satos kedua, 1000 kalimah dari ruang. Umpama, ring sepo ni kak ampun mati kak. Matuan maksudnya, matua pon sobung ngomor kak. Meletak repot berdalam kopur, kerua barem kerua ningi kopur. Pas katibuan apa kak? Anak asib tak temu. Ni kak otang kita lonas. Ni kak emas segula kebajar kanin matuai. Bada. Duh arwah adwah. Arwah jeremet lagi nula. Malah pangocak. Mapa di gula saya jual. Dujak teretan banyak. Mapa di gula saya jual. Dujak epar banyak. Dujak pada oleh warisan. Toh rejung rojung je pakai tibiin. Bener? Cek ranying. Berarti dia iya ring dina. Berarti padu ni Roma. Padu lah kayak bini ni kok. Gimana tak cucu-cuban ni siapa bu? Coba sebini mau kompak. Jadi ring laki dia banyak ring atau rok ring bini pak, bener? Malarat ring bini ni atau rok ring laki, malarat. Mun ring laki atau rok ring bini rata-rata, rata-rata. Mun ring bini atau rok ring laki tak rata-rata, riti-riti. Bajar jadi masa jadi bajar masa ke bajar ke matua. Gimon, riti. Coba me ambang oca. Tikal mas. Keluar sebung ngomor ampuan bapak matua. Jual apa motor. Tikal tore nyare. Seger waselake. Yimayu jual. Mendai kok. Bener. Apa? Oh, billahi ini kak. Yang saya rasakan begitu. Jak seni kek. Are kok mau mancing serius deh. Kalau serius, tukang syuting repot. Dah ada pada bajar. Senik, kan rata-rata. Senik, abak ni katengki, acuan leper. Jaking takut tak setuju iban bini. Bener. Keng mon bini minta kada, bini minta apa le? Sebarang deke. Mon bini minta kada pak ngojak sini. Tikal pon tore sepeda dan jual. Gula andi simpenan. Jual pon. Tore kebajar guru ni nembuk. Korban sombong ngomor. Ya khole sampai ni kak hol 2 kita alonas. Tikal. Bonggu. Ada ente tantretan ni kak. Cora ada betok ada asim. Ni ser guru rembu nem kopur guru. Dak remeg fokus na guru. Terlontang lantung guru. Tari bajar tu mas. Mun tak bang ngocak lagi. Mayu. Du mangko si berdajat ring cetang embuk deh. Mangko si berdajat ring jadi tang embuk. Mangko si berdajat ring jadi tang epak. Tina jual pun kok. Kerua gua laku buk mau nembu nembian sesebung umur makin lakin bang ngocak sini ke. Pak jual loh. Embun ban tada umur. Wan tang embuk iba jari ban. Sami ke wakku. Anapa? Ja ajagaan ahlak orang enggak aba. Ajaganin aba ka orang. Munin aba le bagus ka orang. Tahu sapen tak orang bakun bagus ka aba.
Abada remah orang mak pastor hormat orang monolomun abad netibi tak teman ngormat orang. Ya, habis sudah. Bener. Dak remah abak ni kamak terro ikin nisarna orang mun abad tibi tak teman nisar ka orang. Saya ngajak nyala aki mun bangkrut ku laku tak ada orang banyak apa. Saya ngajak nyala aki ku laku mun tompes ini ada orang nolong. Kenapa? Orang gisok kita teman nolongan orang, beli ngecaman ke orang, dolim ke orang, metompesan lakon orang. Ngocolanun rela, ngocol keras. Ya mon gisoki na para Arabu soki dia bahagia di atas penderitaan orang lain. Siap. Udah bahagia di atas kan iki. Bahagia di atas penderitaan orang lain. Maka jangan harap ketika dia laku itu ancur, dia akan ditertawakan oleh orang lain. Mayu ni tepu boleh. Para Arabu. Anapa Nabi Muhammad mambian mak sayang ke Nabi Muhammad. Anapa mambian mak ke Nabi Muhammad dia baca cinta nah. Karena Nabi Muhammad cinta ben sayang ke umat tu. Sampai dia tak mikirin nasib tibi. Tore Pak, tore. Dujak ring seler meler umat Nabi Muhammad ki tolong nak. Seler meler apa boleh tak meler ngambian nikah. Iya gelur dah. Mbah gula ko jak meler taring mbah yam bawa biang. Menyare lako kok mau lihat. Banyak bayi lorong gula. Jadi nama mulai ngambian nih. Sejarah aja tuh sakit tolong Nabi. Syafaati li ahli al-gabair min ummati tang syafaat dia. Sedia ke tang umat sejarah aja tuh sak. Sejarah aja tuh sakit tolong nah. Coba benda muridkan tuh gula terotawa. Pemeler bahjik meler melanggar ke peraturan menurut. Pahmator ke pengasuh. Ambuangan liajan. Paling bangoca kita ngojak ambuan jet ni pak ambu mulai ribet le dong. Are kun santri aja. Padahal kun santri mau sangan. Ambu wing ngojak nak ribet. Meni kun minta tanda tangan si kanan, si kacer. Makai cap sokoh ibrine wi ko ban. Tuli ambu lah pada. Bener lagi. Tawat dia kau mikir ban. Kun tadi banyakin kun badan awak. Kun tadi banyakin maju ambu. Beni cap jari jong, cap deui mari beri nebi kom. Cap tombet diberi nebi kom. Mana lah nak, mana? Di mak madrasah di mak. Madrasah kepi sekitar kantor bah ngojak saborana tak neremai kok. Adalah leteti sampah masyarakat. Nabi Muhammad, saya ulang, Nabi Muhammad, ka umat setiti sampah masyarakat, raja dosa, ki tolongna. Kok lebih ni manusia biasa ungku Nabi Muhammad jangan istimewa memang. Tuh, patah molot. Tintore magi amolot, anu guru amolot ni gini, pade kalema dia. Jauh sah, yang penting amolot. Leberi dan guring. Dan guring, kayaknya banyak. Apa maksud tujuan raja? Tinggi mon divse, tadi se. Berkat nak ya, mana di? Sebenting nah saya beda. Empat sepak kalau pakai nyang, dujak kundeng kalem mak. Bada, ada molotan ku tu kok sape ke? No, zaning kok sape kan sian. Kok jagalan, saya nyaman mon kagak gula. Kok jagalan bah jengi acan. Nah sen saya jokung, aduh. Oh ya Allah, bah merongki, ya Allah. Tak tahu ke suarga yang curang apa ada mas. Ini ternyata suarga kan beri perasaan kan. Lagi. Perasaan seneng, perasaan bunga apapun yang terjadi kan nyaman. Pola hidup santri kan begitu. Kamu santri pun kan nyaman. Kok terus tahu? Santri nyaman. Kenyamanan. Pak, dujak kasor dek kasor. Kipon duk mangkinan guru se larang-larang guru beda kasor beda napan. Duk saja biasa mangkinan. Gak mau beda kasor. Jada kasor. Ada tidung keserap. Sangker. Bener. Semua bumi jadi kasur. Ida kondak ngida. Ilmu jeding ngida.
buru diri keamanan. Itu. Mau nih ngapa gula montok lambang. Bener iki. Oke, tanah para rabu semua menu nyaman, terong. Kok besar. Lah teh temu dong kadong le pedus gelu lacen gelu. Ijo lapar ya tade ri. Nyaman enggak. Andi Roma mapan, kama ibu bena kolong langit. Na Roma na kapi. Ika mah beda ponduk bani kemon ponduk biasa. Ika mah beda ponduk cokop ke santri. Ta cokop kamar gurukun ke bayi tempat dalam hari. Mon orang asal but teh temu pate dung ngajak beda dimah. Bener gi? Oke, makin ini pondok ampon lelak dan bodoh kasorah, bodoh asin nih kok. Mata laning Roma boy. Oke, mangkan jangan mau nyari ilmu pacet kau tuh melas orang yang nyari ilmu ni kau tuh melas, tak bisa punten. Montoro nyaman kau tuh nyari sedak nyaman. Tolabur roha, tarkur roha, nyari senyaman kau tuh tak nyaman, makle nyaman. Jadi tolabur roha tarkur roha montero senyaman tarkur roha tina aki senyaman makle nyaman deni kan paham makan guluban sampean ngereng bismillah syukuri apa yang ada jika punya masalah tahu sama napam ya tahu sabah nginom tahu sangkui narkoba solawat ke solat manter ipa mantia manter ipa takahajat sosa hilang kafi. Sallallahu Muhammad. Hari mangken nih kak, alhamdulillah, andi telok niat. Teka hajar kafi nih insyaallah. Amin. Putrana 7 tahun, kiburu lamare salaman. Alfian Pratama At-Taufiqi Ar-Rahman. Ojo lanjung. Jolok saya. Fiki. Pas kini Fiki. Alfian Pratama At-Taufiqi Ar-Rahman Fiki nyaman deh nyaman setir lancung kini dengan min senau Habib kasih asmana kan anda panda Salman Abdullah Abdul Qadir begitu kan Fahmi ya ndak panda mulai nyaman ngawul ni lancung gelu kok keng pendenan Muhammad Musleh Adnan Musleh nyaman padahal menoro Arab salah ngojak Musleh si bener Musleh jejak reng gula reng Madura ya pak apa yang ngomong gini Musleh jejak reng Madura dia Madura dengan apa sagigir reng Madura Bondo Woso tanda ke weja benda besar bener gitu siapa gitu lu jarang kok tuh nor nyaman lah teroga Madura ya kok tuh nor bahasa Madura padahal sambian terus tahu ke Inggris kok tuh nor aturan bahasa Inggris tanda ke R ija nor R Mister mau nih baca Mister deh gigi ini Aryu gigi Ayu deh Ho ayu ni, beni ho ariyu ni, kiri, itu roja nyaman bahasa acara bahasa nore, leres gini, gitu deh, nyaman, kalau kesnor Fiki, ni kaki buru, nak foto 7 tahun, insya Allah, Polan, tinggi, Polami bernasib setak saya, bingkeng are, selama dia itu besarnya, Polami yoba dari saya. Cering bisa ngubah nasib dan solawat bisa ngubah takdir solawat si asal ini paling takdir tidak saya bisa jadi saya baru karena solawat paham ini coba gue rendeng dulu ya Allah sekelangkong ya Allah kayak jawab ocan nanti ini serkaan kata kang sarang nggak boleh takut kiri dari berapa menit nih Letak temu. Mangabas ka dana ke jalan. YouTube apa dia tas mangabas ka dana. Berarti letak temu. Pon.
Para Bu. Kiwan ano main si prinsip main ano sarasaan. Maren colok mo langal tok coba berarti le sejam. Kayak ngelengan tang bara, corak bek ngeluar lah. Jadi para Bu, nasi pembian si edan saya guru. Ilauhil mahfud yoba gara-gara sholat. Gulu cek yogin ko sholat wani. Tak ni ngoba gulu. Artinya toriko na gula ni kemangken toriko solawat. Tak bisa gula tan. Tak do rumah tinggi mantap guru tak ni ngoba. Mangano gula wani ka? Bila tanya ki ngamalaki na apa gula. Gula tak pasti tak berikan solawat. Tak bisa kon. Abo mun yamba orang ke. Yamba di solawat. Ini ngakir. Mun cak bacaan lain keselamatan kan bedesek kocak teku sekelan. Ipatong sen tak japo tan sekelan. Tapi ngitek polan ki padong ka areken. Jok sekelan. Keng mun solawat boleh yakin teku 7 kilo. Benih kun sekelan 7 kilo. Sing agak mati enak gua paniser burung pak. Jadi tak tahu je karek. Pero aku niwar luar seret ngaret tertetemu. Bawon gimun tetemu cocok diribu. Ternyata wah antar konjongan tetemu marin deh. Cocok diribu. Motoron dari mobil orang wah bodoh ibu kak mobil aren cecer. Wah, nyocok di apa? Masa itu nyocok di jisap suri. Kok rokokan kalian? Burung konde. Punten ongguan. Ongguan. Aren ngapai? Cocok ngapai? Cocok ini. Masa cocok ini? Kan potong cocok di gerike. Kalau payung kue. Sampai esare sampai ke jok-jok. Ini mare. Ini metode rujak kok nyambi biasa kenapa ternyata bi supir pandi na ipatoron are kojok kikir di metang are aduh kenapa sih aduh mai teh bongko aduh arab wah nang diudin motor tetemu boleh diudin wah kok nyocok anan kering seperti Jakarta kering bah seperti Jakarta mayung mulai mangkat juga ke Jakarta mangkat no kuyanan lah kalau apa saya nyocok lah lebat solah kuliah yakin mantap kuliah tak bisa yobat anan nembian can pengarang anan nembian pada kawara Rabu masuk ke setong universitas sejain sambian di universitas terpercaya bonafit larang kelompok orang-orang yang masuk the have orang-orang yang kisoki yo mbianjat soki jat tegang bekoh gudang betok pabrik rokon 2 ngapa pesen deh bakana punya jadi mbian ro masuk ke nikah ternyata orang mbian baru mau solawat tak lulus ning nikah mbian makin nompu ke berapa persen tak lulus ternyata ibu lulus ning universitas lain secambian tak bonafit ternyata sanda masuk ke universitas kini kan ternyata cek barokana ternyata dalam nikah sendo sena tepak ke ahlus sunnah wal jamaah kepi saya pertama bah tepak kerengkin kepi ari ya cepah tak lulus mangkana tebuna ulama muning akhir zaman letak mangki mursyid saya ulang tak marti mursyid dan kamilan tak mangki togang peto dusi sampurna sia oning dak gaten orang maka jak nyari mursyid lain kecuali amursyid ke solawat amursyid ke solawat karena galaban amursyid ke solawat aba si pangara palang yoba teti ontong aba si pangara kak dito bakal teti orang butuh bakal ibu teti orang saya aba pangara ala ko tusa epa burung beli pas epengo ka angkui ala ko kabagusan Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah mantap sepak anak marewon makin sesebu ngomor si mon mereka pi jadi minta nambah le mare lah bahasa apa bahasa kocak locan menun
haul almarhumah Asmi binti Marsui. Para rabu. Ke taufik manika mangken perpaan ampos lebet ijeleuna ben lebet elabeng. Insyaallah saya pun bunga. Sambian lebur ke solawat, sambian lebur ke Kanjeng Nabi, tapi mondrek ke kering sepo. Tompes. Gemet cak bola. Bener ki? Tapi mbian lebur ke solawat pas ring sepon juga didoakin. Maka Kak Dinto para Rabu bekal andi keuntungan seluar biasa. Karena apa? Bada telo ayat dalam Al-Quran setak ning pesa pada ben laki bini. Kemistrinya sangat kuat. Apa itu? Aqimus shalah wa atuz zakah. Apa jang azakat. Mun zakat menolong tak apa jang? No. Apa jang menolong yang tak tahu majalan zakat? Ancol. Ati Allah wa atiur Rasul. Pataat ke Allah, pataat ke Rasulullah. Ndak ke Rasulullah yang tanda ke Allah, tompes. Anda ke Allah yang tanda ke Rasulullah, tompes. Kenapa? Karena Allah majabu. Ma dzukirtu illa dzukirta ma'i. Tak sebut tang nyama Muhammad kecuali beun pasti sebut kia. Mun bada asyhadu an la ilaha illallah pasti kudu bada asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Paham? Mun bada la ilaha illallah pasti kudu bada Muhammadur Rasulullah. Mangkana kadang orang entar jalanan bah nulis la ilaha illallah iku pak bada penggeng sukuni Muhammadur Rasulullah. Ikat tok ngak tengahan la ilaha illallah sabak ning romana si tulisan Muhammadur Rasulullah sabak ika apenga pas mangkan tar jalanan. Nika jaipon ika baris bisa paleman boleh depak ka compok iba selamat. Anapa? Karena cuduna bade compok Muhammadur Rasulullah cuduna la ilaha illallah bade romah. Siah lanam doa. Orang dia macam telai beki bancak bacaan. Tabak ke kiai sejak open dan ni. Jangan yang sabri rokok ke gue. Mungkin sa ngampong kananda Fiki ni. Lain baru kana Fiki ni kau. Fiki bener ke? Jadi ati Allah mati Rasul. Boleh sudah martalok. Taning pesan. Napa? Anishkurli wali walidai. Ba ana syukur kangko ban kering sepoduan baan. Teti mun syukur ka Allah tak libat ring sepodua, tolak. Paham? Endak kering sepodua keng tak apa jang. Apa jadi? Keng dibudin insyaallah kor ki ngabdi kering sepoduaan. Aban ni ki meler insyaallah ku laku ki becek boleh ban Allah husnul khatimah barokan ring sepodua. Ana mau masa ni keke. Ring sepodua kento ternyata mun doa pada benduan Nabi mantina. Doa ul walidi li waladihi ka doain nabi li ummatihi. Mantin doan ring sepo ka anak pada ben mantin doaan nabi ka umat do. Kula awam ke pada kula tak tahu macam Arab ke pada tak masalah. Kula ring salbut se pada sal kula sol. Terutama saya ruang sebenarnya itu saya kodungan roh aku ruang mantina orang mon ke anak mangkan jak bentan ben seremban bian yuk mon ke anak yuk majai buduna budongku pak majai melerah terus pak jadi makin meler alhamdulillah tangan anak pelak aromoni balai jagik ngeranyam yo ambian mon saren guru malam pas matur semua kesalahan anak abdi ridha ya Allah tonton nak kita tidak yang bagus senik atawat innal bala muwakkalun bil mantik musibah ni kebanyak terjadi gara-gara bentak manganjak bentan semantak nyaman bentan nyaman ambian mon asomba apa sepak ongkuan ni kak billahi senika beni pak porkilap tamporong kumian pelengan ada nama apaan ke bayi tutul menjelang dari ruang boh saya cok anu cok bon
Kok termiskin na ya, wah miskin aku, wah. Kok tertompes wah tompes sudah. Jadi saya dia mah. Imun lah sompa. Lejak banyak sompa saja mah, ongkuan. Enjak kok tak lecek. Kita siapa sompa. Orang yang sekut sompa ini berarti sekut lecek. Tak kau tak kabar saja sompa, wah. Bener. Bener. Engkau geng tentang bini wasak. Billahi sakit. Ada yang di otang ni kepada telok. Otang janji sebulan ongko. Nah nikah. Bada otang janji sebulan, dapat sebulan tak kuat majar. Tulis entar tahu saya taki. Non sapa ora kok kiki tak bisa. Bada si nomor telok di otang curhatan di otang. Lawah mele motor babanya. Padahal otang banyak. Nah gini curhatan di otang. Lah gini kan tak tahu setor matur aku. Bener iki. Aduh ya Allah. Pokoknya sebelum maghrib kok majer. Jadi kita maghrib kan sampai kiamat kan. Bodi si kita maghrib. Tak pernah tak maghrib setia tak maghrib laku. Pada bulan seneka. Entar ke Roma. Iya. Bila? Mari duhur. Makanya sampai mereka sampai isya kan mari duhur. Jadi saking dia mari duhur sebelum asar pur. Mari duhur. Mari subuh mari duhur. Sampai pada debu dari ulama siapa orang sengoca insya Allah tapi lem aten nak guru lebih niat tak elakon nak dosa. Dari mai lakon nak biar bang ngoca insya Allah aten benar ngoca tak injak nyari lakon dosa. Jadi san elakon nak jawab. Monano elakon na ke sepa. Monano dari majong ambu jong. Manang. Engki tako komat pole gula. Ya mun niat dan gula ambu. Ya ambu na insyaallah. Sepenting dia niatan. Perkara yang telocor boleh. Ya yang lebih berarti. Mahalul khata' wan nisyan. Laras ge? Oke, pon saya ini kawan. Alhamdulillah. Bam kiburu lemari ka bada aja telok lamare wakilo. Toti moloton lamare. Parlon anak lamare, haul lamare, kopi lamare, rendeng lamare, panas lamare nila. Nisar ka orang si Andi Lako kuras. Demikian yang bisa saya sampaikan. Koraman lang ko nganyon sa wara. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Da ajunan abdina maturaki saibu sakalangkong terjukan moga-moga pun apa seampun pada Pak saya musaki sareng ajunan ke Haji Musli Adnan tetia tambena ilmu saya bisa barokah da abdina sareng perajunan STJ sanak perece pada tetangga acara terakhir Kika Dinto acara nomor 5 penutup otabana pamausan doa seperti pimpin langsung sareng Somolja Ka Jufri Basir da ajunan Kiai Bekto Abdina Ngatore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر ثواب ما قرأناه من كلامك لكن ما هللنا ما استغفرنا ما صلينا ما سبحنا وما تصدقنا وما حميدنا إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى ريال قبر سيدنا جدنا واجعل قبرهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرهم خبر من بر النار بفضلك يا الله منك يا الله بجودك يا الله بشفاعة نبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Da ajunan abdi da maturaki saya bisa kelangkong kalaben pamausan doa Kak Dinto merupakan tarika terakhir terjukan pamungkas dari acara siampun laksanaki aremangken Kak Dinto. Sekak Dinto paparikeun otabena angkiten tarika siampun kalampan abdina maturaki tak langkong manabi ipangki pamator si cangkolang tor korang sontuk da pangkelian ajunan stage kalaban pamator sapora se saraje-rajena da ajunan stage utama ipon ajunan semulje para kiai tor tokoh masyarakat rereban Kadinto. Sekak Dinto dari abdina cangkolang tor sapora se raje-rajena abdina nyon pontut tontung kalaban pamator wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.